Salai Story Channel gi mahut sinjaraga mayam pumnamakpu thoibi kaisamna taramna okjari. Ngasi su mayam gi damakta yamna nungairaba wari ama channel asina khudol tamjanaba gi damakta buduna laksari. Wari asibu khut thabiribana athauba mitaini. Hauzik mayam gi maphamda wari asi khudol tamjagi mayam puna taminarasi. Adongai matam amada lairaba imung puba naha ahumkhak leirami. Makoy ahumdu matam gi thabak suraga magi mama mapa mase masal sing thaklami. Makoy ahumdu nongma nungthugai phamda nungthugai na makhal gi wa tanarami merana. Idaw poino turil sisu nungam tatatre. Hauzik aikhoy ahumna thugai ba nung kharase siloradi aikhoy ahum kadai da mo kari thabak suni. Poinuna idaw sing dhauri usan singsa yalaga yonsi. Asidi khulna thaba uni aikhoini yalaga yonba yarui taw lamtana itaw nongpok turelda leingoi pekpa yarusiro misu yam chanai merana adudi yam lapi taw tonga satpa yaba sasana amata su leiba nate lamtana ipal khoidongi iroido ama waraga chasiro poinuna hoine masa phaba sa ama leiradi aikhoi hum tongaga khul khudin chadana Tabuk suba yai ni taw. Aidi sen yak tandaba sungya yadam ni taw ani. Matang sahida isi luhong dui ni. Merana. Aduni na iso. Bazi la yeng liba ni na tabuk suba lepa yati. Lamtana. Bazi du su kok si dokra gaya di. Mi ngon na yeta na tum laywa ni. Bazi du bu chahi kaya suragi taw. Kari ni taw mera. Nangi mit ku yeng du di. Aina phagi sum toraga Makuni yeng budongna yeng lari misibo. Nang sunoy na mato. Sabati na bani, siro ayo dana. Napadi na nakakram na tro. Ako ima di chakak tang sabani, nabadi na tidana. Adu noy basi di chak susay na sunay. Poinuna. Noy nigi mariya na bido, amahurag labro. Tabaki wari sasi. Merana, magi miusitaba ma hek tawri yengonda. Nang nungdi yung haibigay na. Kinse, piyengi ba na Saraw no kayo gito. Sum, koy na dabagi pagitoy ni mimagise. Lamta, nang hanuba koy dong iroy to. Matam kara, wai gaya bang amgadro. Iroy do, sisin na ba loy raga pirak pada. Iroy masama hapirak yan hara loy re. Lamta na, koy dong girasi duga, ay girasi siga, yabo yaraka dran ito. Poino na, hoy, nang hay do sa sumi. Rasi yawba matadi natido noyanise ado iroi waiba hongdokpagi matang tudadi nangsu rasi kitang leina warido saro khoidunga merana rasi yaw kiraba mada rasi su yaw da mi mana pot wagi hairadi pot tudi pirani soidana soidrebo lamtana hirai taw ngak songna bagi aigi kangkraba rasi bu ikai khumna dabadi tarukanu dei taw rasi kangina kangadi Mapam makang na kangdong ni. Marak mayana adugi kukangdo yaponti wane. Takata na kangdong ni. Natroy tao poino. Poino na. Hoy, nangay to. Pot wai jipaw di chumalase. Ado, pot wai badadi rasi kang lubiyari ito. Lamtana. Hoy ni. Ado susumi ni. Ado di wangang mada karat taba nungay ba. Itaw mera noy na helasi. Sat pa di ikaw yung puna salaga. Mera, nang kay kaligi. Apang musira pakul tabdi hayre nang so. Pot wai bang hagsit pamatam tudadi nang girasi to yumda ngayak tambiramo. Is ay girasi sa yumda tamingay lambida rasi yaw dam tingnaradi kamaina away kumtang na duibay di. Poino na as yari to noy nigi wari to. Nuksana nungsasabaga kok na kok sikbaga chak na lambaga to yari noy wari to taning ang trebay. Ayuk ni Moy ahumda lambi da chatli poinuna. Iroi pining draso san piyu nek taisi koi ta. San piyu ya draso hui da hameng lama piyu hai dong ni. Merana, hameng ni kedong na duiba. Thonga sanam ni kaino. Hui hameng piyu ya draga na haudong lo siram di puraga laka dong ni. Lamtana, haudong di kagi poino. Haudong dusu chanam ni kaino ita. Merana, haudong du pira di usido palurano mo. Usidudi haudongi mabukta adum yawzaram na dongni. Moy ahumdo khoidongi thongalda ina dana changlei.
ꯑꯗꯨꯒ ꯕꯨꯕꯨꯞ ꯂꯥꯎꯕ ꯏꯔꯣꯏ ꯐꯖꯕ ꯑꯍꯨꯝ ꯃꯔꯤꯗꯨꯁꯨ ꯃꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯗ ꯁꯖꯤꯛ ꯁꯥꯏ ꯁꯥꯏꯗꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤ꯫ ꯃꯦꯔꯥꯅ "ꯏꯔꯣꯏꯁꯤ ꯋꯥꯏꯕ ꯌꯥꯔꯗꯤ ꯑꯃꯣꯝ ꯂꯧꯁꯤ ꯀꯣꯏꯇꯥꯎ꯫ ꯑꯋꯥꯏꯃꯟ ꯄꯤꯔꯣ ꯍꯥꯏꯔꯁꯨ ꯃꯕꯨꯛꯇ ꯃꯔꯨꯝ ꯌꯥꯎꯍꯜꯂꯒ ꯄꯤꯈ꯭ꯔ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯏꯇꯥꯎ꯫ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯈꯣꯏꯗꯨꯝꯅ ꯏꯔꯣꯏ ꯑꯋꯥꯏꯃꯟ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯏꯔꯣꯏꯒꯤ ꯃꯕꯨꯛꯇ ꯏꯔꯣꯏ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯔꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔ ꯂꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯅꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯁꯤ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯣ? ꯍꯥ ꯄꯣꯏꯅꯣ, ꯂꯝꯇꯥ?" ꯂꯝꯇꯥꯅ "ꯑꯧ ꯌꯥꯏ ꯀꯩꯅꯣ, ꯏꯔꯣꯏ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯗ ꯃꯃꯜ ꯌꯧꯔꯕꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯆꯥꯗꯣ ꯍꯦꯛ ꯄꯣꯛꯄꯒ ꯏꯔꯣꯏ ꯃꯆꯥꯗꯨꯅ ꯄꯣꯛꯂꯛꯄ ꯃꯆꯥꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯤꯔꯣꯅ ꯍꯥꯏꯔ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯀꯩꯅꯣ." ꯄꯣꯏꯅꯨꯅ "ꯅꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯃꯊꯣꯜꯗꯣ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯡꯃꯟꯈ꯭ꯔꯦ. ꯅꯤꯡꯈꯥꯏꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤꯀꯥꯟꯗꯅꯦ ꯁꯥꯒꯤ ꯃꯄꯨ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯌꯦꯡꯈꯤꯁꯦ." ꯃꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨ ꯈꯣꯏꯗꯨꯝꯒꯤ ꯁꯪꯒꯣꯏ ꯃꯌꯥꯗ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯃꯦꯔꯥꯅ "ꯁꯥ ꯃꯄꯨꯗꯣ ꯑꯩ ꯀꯧꯒꯦꯀꯣ." "ꯍꯣ ꯏꯄꯜ ꯈꯣꯏꯗꯨꯝꯕꯨ ꯂꯩꯕ ꯖꯥꯠꯂꯣ? ꯑꯣ ꯁꯥ ꯃꯄꯨ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯣ?" ꯂꯝꯇꯥꯒ ꯄꯣꯏꯅꯨꯒꯗꯨ ꯃꯦꯔꯥꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠꯀꯁꯨ ꯅꯣꯛꯏ꯫ ꯁꯪꯒꯣꯜ ꯃꯅꯤꯡꯗꯒꯤ "ꯀꯅꯥꯅꯣꯅꯦ ꯁꯥ ꯃꯄꯨ ꯀꯥꯏꯅ ꯀꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯅ?" "ꯂꯩ ꯑꯩꯅꯤ, ꯁꯥ ꯁꯟꯁꯤꯡꯁꯤꯒꯤ ꯃꯄꯨ." ꯃꯦꯔꯥꯅ "ꯏꯄꯜꯗꯤ ꯁꯥ ꯁꯟ ꯐꯅꯌꯥꯝ ꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯁꯨ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗꯤ ꯉꯥꯄ꯭ꯔꯨꯝꯃꯨꯛ ꯅꯥꯜꯂꯤ." "ꯁꯥ ꯁꯟ ꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯒꯁꯨ ꯁꯟꯊꯤ ꯁꯟꯌꯨꯡ ꯃꯅꯝ ꯅꯝꯗꯕꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯪꯈꯣꯜꯁꯤ꯫ ꯑꯗꯨ ꯅꯣꯏꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯔꯒꯦ? ꯑꯁꯤ ꯑꯅꯥ ꯂꯨꯍꯣꯡ ꯈꯣꯡꯗꯣꯡꯕꯒꯤ ꯁꯦꯕꯥꯎ ꯄꯤꯕ ꯂꯥꯛꯏꯔꯣ?" ꯂꯝꯇꯥꯅ "ꯅꯠꯇꯦ ꯏꯄꯜ." "ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯕ ꯂꯥꯛꯄꯅꯣꯅꯦ? ꯍꯥꯏꯌꯨꯅꯦ. ꯑꯩ ꯈꯨꯗꯦꯡꯁꯤꯗ ꯈꯨꯠ ꯍꯥꯝꯗꯣꯛꯀꯦ. ꯁꯥ ꯁꯟꯗꯒ ꯑꯃꯣꯠꯄ ꯁꯣꯛꯄ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦ." ꯃꯦꯔꯥꯅ "ꯏꯄꯜ, ꯑꯩꯈꯣই ꯑꯍꯨꯝ ꯈꯨꯜꯁꯤꯗꯒꯤꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯃꯛ ꯏꯃꯨꯡ ꯄꯨꯕ ꯅꯍꯥ ꯄꯥꯈꯪ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ." "ꯑꯗꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯕ?" "ꯏꯄꯜ, ꯑꯩꯈꯣই ꯑꯍꯨꯝꯁꯦ ꯃꯐꯝ ꯆꯠꯂꯒ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯖꯕꯅꯤ. ꯑꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯅꯛꯄ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯠꯇꯗ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯐꯝ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ." ꯃꯦꯔꯥꯒꯤ ꯋꯥꯍꯧꯗꯣꯛꯇꯨ ꯂꯝꯇꯥꯒ ꯄꯣꯏꯅꯨꯒꯗꯨ ꯊꯕꯛ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯂꯅꯤ ꯈꯟꯅ ꯃꯣꯃꯣ ꯅꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯩ꯫ ꯈꯣꯏꯗꯨꯝꯅ "ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯆꯨꯝꯃꯤꯅꯤ ꯏꯆꯥꯁꯥ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯥꯟꯁꯦ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯐꯝ ꯅꯣꯝꯐꯝ ꯊꯤꯕ ꯋꯥꯔꯦꯅꯦ. ꯋꯥꯅꯔꯦꯕ. ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯒꯤꯁꯤꯗꯗꯤ ꯅꯣꯏꯅ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤ ꯁꯟ ꯈꯔ ꯏꯔꯣꯏ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤꯒꯤ ꯁꯪꯒꯣꯝ ꯁꯨꯝꯕ, ꯁꯟꯊꯤ ꯁꯟꯌꯨꯡ ꯄꯦꯛꯄ ꯁꯦꯡꯕ, ꯁꯖꯤꯛ ꯐꯥꯟꯕ ꯄꯤꯖꯕ, ꯁꯤ ꯈꯔꯁꯤ ꯃꯉꯥꯏ ꯇꯧꯒꯦꯅ ꯇꯧꯕꯗ. ꯑꯗꯣ ꯅꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯅ ꯁꯤꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯃꯆꯥꯁꯤꯅꯗꯤ ꯀꯥꯟꯅꯔꯣꯏ. ꯃꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯊꯕꯛꯅꯤ. ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯠꯁꯨꯃꯟ ꯄꯤꯕ ꯋꯥꯒꯅꯤ." ꯄꯣꯏꯅꯨꯅ "ꯏꯄꯜ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤꯁꯤꯅ ꯏꯄꯜꯒꯤ ꯏꯔꯣꯏ ꯑꯃꯇ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯋꯥꯏꯒꯦ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯂꯥꯛꯆꯕꯅꯤ." "ꯏꯔꯣꯏꯗꯤ ꯋꯥꯏꯔꯒ ꯀꯩꯗꯧꯗꯣꯏꯕ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ?" "ꯏꯄꯜ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯑꯔꯥꯞꯄ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯂꯩꯉꯣꯏ ꯄꯦꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯨꯒꯦ ꯇꯧꯕꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯞꯄꯤ. ꯈꯣꯡꯅ ꯆꯠꯄꯗꯤ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏꯗꯕꯅꯤꯅ ꯏꯄꯜꯒꯤ ꯏꯔꯣꯏ ꯃꯁꯥ ꯐꯕꯝꯇ ꯋꯥꯏꯖꯒꯦ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ." "ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕ ꯆꯠꯄꯗ ꯇꯣꯡꯅꯕ ꯏꯔꯣꯏ ꯋꯥꯏꯒꯦꯕ?" ꯂꯝꯇꯥꯅ "ꯏꯄꯜ, ꯏꯔꯣꯏꯗꯣ ꯑꯃꯣꯝ ꯄꯤꯌꯨ. ꯏꯔꯣꯏꯗꯣ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯌꯥꯎꯍꯟꯖꯔꯛꯀꯦ." ꯄꯣꯏꯅꯨꯗꯨ ꯂꯝꯇꯥꯗ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯜꯂꯒ ꯈꯨꯅꯤꯡꯅ ꯀꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯊꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯈꯣꯏꯗꯨꯝꯅ "ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯪꯒꯤꯗꯨ ꯀꯔꯦꯝꯅꯔꯤꯔꯥ? ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯃꯀꯣꯏ ꯆꯣꯝꯕꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯑꯩ ꯈꯟꯅꯁꯦ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯇꯧꯔꯝꯕꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯒꯤꯗꯨꯗꯤ ꯎꯁꯤꯠꯇꯕ ꯑꯃꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯤꯅꯦ. ꯌꯥꯔꯦ, ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯏꯔꯣꯏꯗꯣ ꯑꯩ ꯄꯤꯔꯔꯣꯏ." ꯃꯦꯔꯥꯗꯨ ꯂꯝꯇꯥꯗ ꯁꯨꯛꯇꯣꯛꯂꯒ "ꯅꯪꯒꯤ ꯔꯥꯁꯤꯗꯣ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯞꯄꯒ ꯂꯥꯛꯕ ꯅꯪꯕꯣ. ꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯋꯥꯗ ꯔꯥꯁꯤ ꯌꯥꯎꯗꯕ ꯅꯪ ꯀꯔꯤ ꯌꯥꯎꯔꯛꯏꯅꯣ?" ꯈꯣꯏꯗꯨꯝꯅ "ꯃꯀꯣꯏ ꯆꯣꯝꯕ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯔꯥꯁꯤ ꯌꯥꯎꯗꯕ ꯃꯔꯨ ꯈꯣꯏꯕ ꯅꯃꯥꯟꯅꯕꯁꯦ ꯇꯤꯟꯅꯕ ꯅꯣꯏꯁꯨ ꯔꯥꯁꯤ ꯀꯌꯥ ꯌꯥꯎꯔꯝꯒꯅꯤ ꯊꯥꯖꯗꯦ. ꯆꯠꯂꯣ." ꯂꯝꯇꯥꯅ ꯀꯥꯔꯟ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯔꯛꯏ꯫ "ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯄꯜ, ꯏꯔꯣꯏ ꯄꯤꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯒꯅ ꯁꯟ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯤꯕꯤꯔꯣ." "ꯃꯤ ꯀꯌꯥꯗ ꯎꯁꯤꯠꯇ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯦ ꯃꯁꯦ." "ꯏꯄꯜ, ꯁꯟ ꯄꯤꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯒꯅ ꯍꯨꯏꯔ ꯍꯥꯃꯦꯡꯂ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯨꯖꯈꯤꯒꯦ. ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯍꯧꯗꯣꯡ ꯂꯧꯁꯤꯔ ꯑꯃꯗꯤ ꯍꯦꯛꯇ ꯋꯥꯏꯖꯈꯤꯒꯦ. ꯃꯤ ꯑꯗꯨꯛ ꯎꯁꯤꯠꯇꯕ ꯅꯣꯏ ꯂꯩꯔꯝꯃꯨ. ꯁꯟꯊꯤ ꯁꯦꯡꯅꯕ ꯌꯣꯝꯄꯥꯛꯁꯤꯅ ꯌꯥꯜꯂꯒ ꯍꯥꯠꯀꯦ ꯅꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ." ꯃꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨ ꯁꯪꯒꯣꯜꯒꯤ ꯏꯔꯣꯏꯁꯤꯡꯗꯨꯗ ꯃꯃꯤꯠ ꯐꯥꯛꯆꯤꯜꯂꯝꯂꯒ ꯂꯥꯎꯔꯒ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨ ꯊꯔꯣ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯠꯄ, ꯍꯤꯒ ꯃꯆꯥ ꯇꯥꯎꯕ ꯐꯖꯕ ꯄꯥꯠꯄꯥꯟ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯇꯥꯏꯗ ꯐꯝꯂꯒ ꯂꯝꯇꯥꯅ "ꯏꯇꯥꯎ, ꯊꯝꯆꯦꯠ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯦꯛꯑꯒ ꯌꯣꯜꯂꯁꯤꯔꯥ?" ꯃꯦꯔꯥꯅ "ꯊꯝꯆꯦꯠ ꯌꯣꯜꯂꯒ ꯕꯥꯖꯤ ꯂꯥꯌꯦꯡꯕ ꯏꯃꯨꯡ ꯄꯨꯕ ꯉꯝꯒꯗ꯭ꯔꯣ?" "ꯍꯤ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯒ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ
hi mapot hega kaithel yola loire kaino khong da phina ama bau tong mangam da thauri gi raga phina tong mai khoina hi leraga thamsi hek toiba poinu na I kai hanu bo khoidong gi mong tudi lamta nang mafam mata yam sa de ko nang I karan do kari no poino ai su hanu bo do harau ga drana hairu bani kaino adu da phagi gam da khang de ne madum so harau bana te nang gi do mi da karim na bani ne music ta bo koi ai na kai da music tri ba ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯅ ꯏꯔꯣꯏ ꯃꯆꯥ ꯄꯤꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯋꯥ ꯈꯟꯅꯕꯗꯨꯗꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯥꯝ ꯍꯔꯥꯎꯏꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯍꯥ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯔꯣꯏ ꯃꯆꯥ ꯄꯤꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯅꯣꯛꯇꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯕꯗꯨꯗ ꯍꯅꯨꯕꯗꯨꯁꯨ ꯍꯔꯥꯎꯔꯛꯀꯗ꯭ꯔꯅ ꯁꯨꯝ ꯍꯧꯗꯣꯛꯂꯨꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯅ ꯀꯩ ꯍꯔꯥꯎꯔꯛꯇ꯭ꯔꯒ ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯦꯔꯥꯅ ꯍꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯁꯦꯜ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯇꯧꯅꯕ ꯐꯥꯒꯤꯗꯨꯅꯤꯅꯦ ꯅꯪ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯎꯕ ꯀꯩꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯣ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯪ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯁꯦꯜ ꯐꯥꯒꯤ ꯇꯧꯅꯕꯅꯤ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯌꯦꯡꯉꯒ ꯃꯈꯦꯠꯀ ꯆꯤꯛꯂꯒ ꯈꯨꯇꯨꯝꯒ ꯇꯥꯕꯒꯦ ꯇꯧꯏꯅꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯀꯤꯟꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯊꯤꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯀꯤꯟꯅ ꯊꯤꯟꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯅꯪ ꯈꯪꯕ꯭ꯔ ꯅꯪ ꯅꯤꯆꯨ ꯃꯦꯔꯥꯅ ꯃꯐꯝ ꯃꯔꯥꯡ ꯑꯃ ꯏꯇꯥ ꯇꯥꯍꯧꯗꯅ ꯂꯝꯇꯥꯗ ꯀꯤꯟ ꯑꯃ ꯙꯨꯞ ꯂꯥꯎꯅ ꯊꯤꯟꯖꯤꯟꯈꯤ ꯂꯝꯇꯥꯗꯨ ꯏꯁꯤꯡꯗ ꯆꯕꯣꯡ ꯂꯥꯎꯅ ꯇꯥꯏ ꯄꯣꯏꯅꯨꯗꯨ ꯃꯦꯔꯥꯗ ꯈꯥꯝꯕꯒ ꯅꯪꯍꯧꯗꯦ ꯃꯦꯔꯥꯗꯨ ꯂꯝꯇꯥ ꯇꯝꯅ ꯏꯁꯤꯡꯗ ꯆꯣꯡꯊꯈꯤ ꯂꯝꯇꯥꯅ ꯃꯦꯔꯥꯗ ꯀꯤꯟ ꯑꯃꯒ ꯂꯥꯝꯃꯒ ꯊꯤꯟꯈꯤ ꯂꯝꯇꯥꯅ ꯅꯪ ꯑꯩꯅ ꯀꯤꯟ ꯇꯥꯔꯤꯗꯨꯗꯤ ꯈꯣꯏꯗꯨꯝꯗ ꯇꯥꯔꯒ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯀꯤꯟ ꯊꯤꯜꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯀꯤꯟ ꯑꯃ ꯗꯤꯆꯨ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯏꯁꯤꯡ ꯈꯥꯅꯩ ꯁꯥꯈꯩ ꯅꯝꯅꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯣꯏꯅꯨꯅ ꯃꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯈꯥꯝꯗꯣꯛꯄ ꯌꯥꯗꯕꯗꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡꯗ ꯂꯨꯞꯄꯒ ꯑꯩ ꯂꯩꯔꯦꯅ ꯈꯣꯡꯗ ꯌꯦꯠꯂꯦ ꯃꯦꯔꯥ ꯂꯝꯇꯥ ꯂꯩꯔꯦꯅ ꯌꯦꯠꯂꯦ ꯃꯦꯔꯥꯒ ꯂꯝꯇꯥꯒꯗꯨ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏ ꯍꯣꯏꯃ ꯂꯩꯔꯦꯟ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯦꯔꯥꯁꯨ ꯍꯣꯠꯇꯅ ꯆꯦꯟꯈꯠꯂꯛꯏ ꯂꯩꯔꯦꯟ ꯍꯥꯏꯕ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯍꯧ ꯄꯥꯔꯇꯤ ꯂꯩꯔꯦ ꯂꯩꯕꯅꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡꯅꯤ ꯃꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯌꯥꯏꯔꯒ ꯐꯝꯂꯤ ꯂꯝꯇꯥꯗꯨ ꯈꯨꯇꯨꯝ ꯇꯥꯔꯒ ꯃꯦꯔꯥ ꯑꯩ ꯈꯨꯇꯨꯝ ꯇꯥꯏꯁꯤꯗꯤ ꯈꯣꯏꯗꯨꯝꯗꯅꯤꯀꯣ ꯍꯅꯨꯕ ꯃꯥꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯗ ꯁꯟ ꯏꯔꯣꯏ ꯇꯥꯟꯕꯒꯨꯝ ꯇꯥꯟꯊꯣꯔꯛꯄ ꯃꯦꯔꯥꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯨꯔꯤꯠꯇꯨ ꯁꯨꯝꯂꯒ ꯇꯥꯟꯊꯣꯔꯛꯄ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ ꯃꯥꯒꯤꯗꯣ ꯍꯥꯠꯇꯨꯒꯤ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯄꯅꯤꯅꯦ ꯄꯣꯏꯅꯨꯗꯨ ꯐꯨꯔꯤꯠ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯒ ꯃꯥꯁꯨ ꯐꯨꯔꯤꯠꯇꯨ ꯁꯨꯝꯂꯒ ꯑꯗꯨꯛ ꯐꯖꯅ ꯍꯥꯏꯔꯐꯥꯎ ꯆꯥꯛꯅꯤꯕ ꯇꯥꯟꯊꯣꯔꯛꯄꯗꯧ ꯇꯥꯜꯂꯛꯄ ꯂꯝꯇꯥ ꯃꯦꯔꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯩꯗꯧꯁꯤꯒꯦ ꯀꯔꯤ ꯇꯥꯟꯅꯁꯤꯒꯦ ꯃꯦꯔꯥꯅ ꯏꯔꯣꯏ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯂꯝꯇꯥꯒ ꯄꯣꯏꯅꯨꯒꯗꯨ ꯃꯦꯔꯥꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯂꯒ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯃꯌꯥꯗꯨ ꯍꯤꯒꯠꯂꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯅꯩ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯅꯤ ꯑꯃꯝꯕꯗꯨꯗ ꯃꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨ ꯏꯔꯣꯏ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯂꯥꯛꯏ ꯂꯝꯇꯥꯅ ꯑꯃꯝꯕꯗꯨꯗ ꯆꯪꯐꯝ ꯂꯣꯏ ꯀꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯣꯝꯗ ꯁꯪꯒꯣꯜꯒꯤ ꯀꯣꯟꯊꯣꯡ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯦ ꯄꯣꯏꯅꯨ ꯃꯦꯔꯥ ꯃꯦꯔꯥꯎ ꯁꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯂꯝꯇꯥꯗꯨ ꯃꯅꯥꯇꯣꯟꯗꯨ ꯁꯨꯁꯨꯠ ꯅꯝꯂꯒ ꯏꯔꯣꯏꯗꯤ ꯁꯣꯝꯗ ꯂꯩꯔꯤꯗꯅ ꯃꯅꯝꯁꯤꯁꯨ ꯏꯔꯣꯏ ꯑꯃꯈꯛꯀꯤ ꯃꯅꯝ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ ꯏꯔꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯒꯤ ꯃꯅꯝꯅꯤ ꯀꯥꯟꯅꯗꯦ ꯏꯔꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯁꯦ ꯂꯣꯏꯅ ꯆꯤꯡꯊꯣꯔꯛꯂꯒꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯃꯋꯥꯒ ꯑꯝꯇ ꯇꯥꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯏꯔꯣꯏꯒꯤ ꯁꯖꯤꯛꯀ ꯆꯥꯔꯒ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯖꯥꯠꯂꯥ ꯀꯥꯟꯅꯗꯦ ꯏꯔꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯁꯦ ꯆꯤꯡꯊꯣꯔꯛꯂꯒꯦ ꯅꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯈꯣꯡꯕ ꯌꯥꯗꯦꯀꯣ ꯅꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯩꯅ ꯂꯝ ꯀꯣꯏꯕ ꯄꯨꯕꯤꯗꯣꯔꯤꯕꯅꯤ ꯁꯣꯝꯗ ꯃꯦꯔꯥꯒ ꯄꯣꯏꯅꯨꯒꯗꯨ ꯁꯟꯂꯣꯏꯐꯝꯗ ꯃꯦꯔꯥꯅ ꯁꯤꯗꯤ ꯁꯟ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤꯅꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯄꯣꯏꯅꯨ ꯇꯥꯏ ꯏꯇꯥꯎ ꯁꯤꯗ ꯏꯔꯣꯏ ꯑꯝꯇ ꯂꯩꯇꯦ ꯅꯠꯇꯦ ꯏꯔꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨ ꯍꯅꯨꯕꯗꯨꯅ ꯂꯣꯠꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯖꯥꯠꯂꯣ ꯍꯣꯏ ꯏꯔꯣꯏ ꯃꯁꯤ ꯑꯝꯇ ꯊꯦꯡꯅꯗꯦ ꯀꯥꯟꯅꯗꯦ ꯁꯟꯅꯒꯝ ꯋꯥꯏꯔꯛꯂꯗꯤ ꯁꯔꯥꯡ ꯁꯥꯔꯅꯤ ꯏꯕꯥꯅꯤ ꯍꯣꯏ ꯏꯇꯥꯎ ꯃꯆꯥ ꯀꯣꯛꯇ ꯉꯥꯏꯔꯤꯕ ꯁꯟꯗꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯥꯏꯔꯨꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯤꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯀꯥꯟꯅꯗꯦ ꯊꯣꯛꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯍꯣꯏ ꯏꯇꯥꯎ ꯂꯝꯇꯥꯗꯣ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯗ ꯉꯥꯏꯔꯨꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯏꯇꯥꯎ ꯃꯦꯔꯥꯒ ꯄꯣꯏꯅꯨꯒꯗꯨ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯗ ꯀꯤꯔꯨ ꯂꯝꯇꯥ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯉꯥꯏꯔꯤ ꯂꯝꯇꯥꯗꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯕꯒ ꯁꯥ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨ ꯑꯃꯃꯗꯨ ꯆꯤꯡꯂꯒ ꯊꯣꯔꯛꯏ ꯂꯝꯇꯥꯅ ꯍꯦ ꯅꯣꯏꯅꯤ ꯆꯪꯉꯨꯔꯅꯨ ꯏꯔꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯂꯣꯏ ꯍꯨꯔꯥꯜꯂ ꯄꯨꯔꯛꯏ ꯊꯧꯔꯤ ꯆꯤꯡꯂꯒ ꯃꯦꯔꯥꯅ ꯅꯪꯅ ꯄꯨꯈꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯏꯔꯣꯏ ꯑꯝꯇ ꯊꯦꯡꯅꯗ꯭ꯔꯤꯁꯦ ꯄꯣꯏꯅꯨꯅ ꯍꯣꯏ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯔꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯁꯦ ꯑꯍꯨꯝ ꯇꯣꯡꯉꯒ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯁꯤ ꯌꯨꯝꯗꯒ ꯆꯪꯉꯔꯣꯏꯁꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯁꯤ ꯃꯦꯔꯥꯅ ꯍꯣꯏ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯁꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯔꯣꯏꯗ ꯇꯣꯡꯈꯠꯂꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯁꯤꯒꯤ ꯏꯔꯣꯏꯁꯤꯗꯤ ꯃꯁꯤ ꯌꯥꯎꯗꯤ ꯄꯣꯏꯅꯨꯅ ꯏꯇꯥꯎ
nang tongi iroi do amomoi tawrini e aigi iroi sisu masi yaudini taw lamta na noy ni ne iroi among ngakta tonga aidi tongkale ko aigi iroi labasida aidi masi si pairaga hek e aigi iroi sisu masi yaudini taw iroi among atura laba noi dia ai e aina ni iroi among ataidi huralaba meradu moi ahumna tongliba gada ahumduda makasaidu pomthoplaga leidana tapni yengli meradu poinu da mu yeng gada da mu yeng poinu kuin to shibu kaino poinu na gada da tongini taw o gada na gada hurale du tai ni sidi taw ada tai taw hural mi su gada ni masak udrasu iroi phawdi masak khangba yabni lamtana numidang du da karibu ra lak tu no yare akoi hongi tong na ba sa amam phangi se pharamni ado gadha tong se daudi yakande de haibni merana do sam di soidramni akoi hum thandakti poinuna hera mera pokpadagi do sa da ta na lak la basida kare no boda sa no akoi num ki do sibo kanade law thabak su phom pham thiba chat phawrasi hey gadha nangsu nana lo thikalaga mine ngangnaba mung tar lerano miroi nga khangmem saranu mangnum nu thuna chalo lamta de gadha du da tumina tonglaga meradi yengli merana yumdagi lamsang se phana sang su marak le gadha si tonga adum chaladra haisibo poinudi mana tongliba gadha du da tumina yenglaga gadha du tonglaga chali lamtana adu oiragana sa manba gada si thindoklu siru mapuda gada tonga thawai mangdu surupudi khoidungi gada humse na thorakpudagi ekhoina pharaga thinbireini na hairusiro poinu do lamta da satlauna yenglaga hoi aduna pharani ado gada thinbado nangna tumda thiluro aduga nangna gada thinmu sangbadu dana nananganda khoidungi thangzo mani yepani nang adu puraga mongpham lomda adum chakro haidi nangdu siradawni na I aidi kagi sidoiba merana khoidumna nangonda thangzawni ya leidudi lamta nangna gadha se piba sangbada nakokta yumpak amasu thietlaga tholakpa yai poinona itaw khoidumdo sagi khonguli rakpa male arapada hui khong makul tai lapna taiba aikhoina satoi lambi do khongsan bhorasi moi ahumdu gadha do tonglaga satkhri somna khoidumgi masanupa gadadagi hena pangba khoidum sana mapa khoidumda baji huina manam namlaga thibabu kuisisu gadha mathi manam namlubagi lambi mangkhre nangi gadha humdo iroi waiba lakpa humduna huran soid noi gani bungo kari o iroi da taina bangam traga gadha da taina ba mapada taina bangam traga masara taina ba ayamadi aigi gadha da taina ba adu tardi aisu ipagi laman khumba tamne ai gadha gi khunguli raga huran ma phaba tabani basi phare tudi ibungo nangsu nangi gadha do thiba satni haiba natro hoi basi ai gadha thiba satawrimni phare khoidumdu masanupagi wadu thawai sa saramtana sangkhri maramdi masanupadusu gadhaga pangba manai numit khrani haukhri khul amalai khuladu leiba miyoising sathiba ngaktani makhoina hujik tawribasi khuladu sanglakpa miyoising pharaga posai munba moiga nuksina daba mi pharaga hatokpa lam khopsinba siguma ngaktani nongma mi phata khuladugi makok mijau tompokna mi phasini silinausa nupa mana lam hana khopsing khisi yamba lam khopsin barai bani lamdi aikoin leiba khulsi aikoi oidauramni aduga mamangda tariba khulasina ai wai ta tadabada khulasigi miyoisingsu aina loin hatokadoribani mi leitrabadi khuldo aikoi oidro ha aduna mi han hatkadawni yambado ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯁꯤꯜꯂꯤꯕ ꯈꯨꯜꯁꯤꯡꯁꯦ ꯃꯃꯤꯡ ꯂꯣꯏꯅ ꯊꯣꯟꯖꯤꯜꯂꯁꯤꯗꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯃꯤꯡ ꯊꯣꯟꯕꯅꯣꯗ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯖꯔꯤꯕꯁꯤꯗꯤ
ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯅ ꯂꯝꯒꯤ ꯃꯤꯡ ꯊꯣꯟꯕꯗꯣ ꯀꯣꯟꯅ ꯈꯟꯅꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯒꯗꯕꯁꯦ ꯃꯤ ꯐꯥꯔꯒ ꯂꯝꯒ ꯑꯣꯟꯅꯕ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯂꯧ ꯁꯪꯒꯝ ꯑꯃ ꯃꯤ 10 ꯁꯪꯒꯝ 10 ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯗꯅ ꯃꯤꯗꯣ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯄ ꯃꯤ ꯐꯥꯔꯒ ꯃꯇꯝꯁꯨ ꯈꯔ ꯂꯦꯟꯁꯤ ꯀꯩꯗꯧꯒꯦ ꯅꯣꯏꯕꯣ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯑꯗꯨꯅꯦ ꯌꯥꯝꯕ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯝ ꯁꯔꯨꯛ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯤꯀꯣ ꯌꯥꯝꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯂꯝ ꯁꯔꯨꯛ ꯐꯪꯅꯤꯡꯂꯕꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤꯁꯨ ꯃꯤ ꯐꯥꯔꯛꯂꯣꯗꯅ ꯑꯗꯨꯗꯤ नुपा यंबा मांग तारीब खुलसिगी मी फारगा ऐसु मीगे लम ओनब तारे ऐसु ऐगी लम हेक पंगबगा नुपी थिजिलदौनी तोंपोकना मिसिंग यामदबै खोइदी नुपी ngन्न ngन्न तीरगा अंगांग यामना यामना पोकदौनी हौजी ऐखोइना यामना मरु ओइरिबसे मिसिंग यामनबसिनी नुपी यमना ऐगी लम सरुक असौबम पियो इसा कुंदुमबो पीगेदी नुपीदुगी वादो मयाम नोई तोंपोकना नोकनो मयाम मिसिंग यामबना लान ngamgadoribani angang yamna pokpa ngamba nupida aina miyamgi lusingbi mingthol pigani haibadi magi wasu satkani haibani numidangni mipatta sing leiba mafamdugi mamangda leiba khuldani hanuba maga hanubi maga sangoi marumda hanubadu thangjau pairaga ama hek changlakpaga thangjau sina lamagi tiyaladoni aduga mafam amada satlangu lotpa hanubiduna kariya hanuba nangna loina hathradi aina pariba thangul sidi kari taunaba ha hanubi nangsu sanglak ba pharaga mangaktu lelu kaidoge adubu haywani thangjauna hana lama ga loi yankradi aidi amada len phangaroi haywani kanadi birisia amata bu sukhige hey biri sugano musi maidu ukini hanubi moidi mai ubu mafamdani long langsil tuisi kari long lang bai ba hanuba ai kok ama la ine dudi kori kok no hanubi hanuba asongi sarui ku leibasida mai masa matharaga mi manba ma semlaga phamhalasi aduga aikhoina ne sida lummaga mi phatta singdo changlakpaga thangona lelaga loi halasi sirasu yaraba akhoi anina mi phatta khara halamba haisya mi phatta moisu khulsida changlakpada khawtak ekda saga dawrini aikhoi anidi sirabusu yaraba sahini phamungda sor tatlaga sidu sarukpudi thawaisya yeknaba thengnabada kathoklamsi hanubi yeknaba mayoknaba haibase thawai tharaga mayoknaga downatene isasu yeknabagi kutta chalhanba yade isasu sohanba yade isasu kangadabani yeknabasu lanthengnagadawni yeknabanasu ngamhanba yade hanuba aidi thawai tharsu thana ikhundi kalamgani kari nang aina thawai thakradi khuldi kanana kalaudoiba yeknabaga lanthengnabada thawaise sungtamak thadari yadabra hanubi kari no hanuba moina hankradi haibai wani siningwa kanabo yawgene nangbu ngasai kaidi sirasu yare kakaidna yam haikidai yare hanuba nanada thelliba birido pira mai suraga ne sang nangta singi mai du hek chubaga natungna mihal pisingdo maraina hek lepaga leijaramsani hanubidu hanubadugi manada thelliba birido lauraga mai suraga sangna singi hanuba nangdi singloidra nang singzaru hanubi isa isu leijada punsi se waida ko hanubi aikhoi ani sikhradi aigi pikhraba saga yumlakse mangkhragadabani ko kulsidagi yum thengna panbagi dasani ngasi aikhoi ani tariba isa isu phangdabagi dasa se madubu isa isu leitra haidana aigi yum inkolse yeknabada pitoklamgadro ha hanubi karigi piga dawriba lakta laksanu mangak samsingdo thangonsina loina len thatlagane hatgadawni moyani du wari saringai sarui ku marumda mi khra leiba makhol hanubana taki hanubi saru ikuromda mi leiba manbagi makhol tai bido mutalo hey thangodu payo kariya mi makhol tai hanuba sarui kusi mai thadok sira dudi ha
Hanubaga hanubigadu khulai thangatpaga hanubagi tungdagi miyoi amana utup kumba mana hanubadu da bop launa thongkibagum tawi. Hanubadu ik hairaga longna taki. Nongma nini haukhri Miraga Poinuga lamtagadu gadhada tonglaga. Mirana ida ada mangdu uriba khulse thabak sufam leiramgadau mali haidi khunja kaya yum semba leibak honba uwa kakba kaya ama tongnari. Poinuna waita moigisi mi neklaga thabak suwanba mali lamta nang mangthau sasi hoita sathiba manba ai hana hekta mangthana sangsilagi. Arapada uyanba nupa amana arapada gadha tongba miyoi hum changlibse kana kana noni pafam swagi mi demand se nati moi hum sibu kaidobu lakli janone nupa dogi nupina hoine masak singse thabak supam thiba lakpa sumali moina tonglakli basisu gadha ni ne masak singsiga asing mi demand amta bahande ba basibu men mangam ti ta ta dana mi pata sing leiba khulatuda changluba tare ne. Yumthakdagi nupa amana kana kana noni gadha tongma na ahum gadha se lephallaga koi koi da yengisiba masak singsisu gadha loina male. Thabak suri basingdo moi ahumda huptana yengi lamtana idawni aidi moigi mit ko yengse yam kire aikhoine laise atopa miramdaga changur zalo awaromdaga changur zalo. Mirana awa haidi kailam noita awa fadigum puthokpa lamdura. Poinuna yam singbaga saraga hera awa hariba lebakto awa thabi puthokpa lamduni moiromdagi awa thabi ngaktani ngasi aikhoina sarisi. Mirana adudi awa thabi yamna hopam thoktro asidari awa thabi amtasu hodana. Poinuna aidi awa hariba lamduda lansilakle haiba nateko awagi matangda noyanina adugi khangjibdo noyani da khara takbi tambi wani noyani mu phunaraktanaba. Lamtana adudi poino nang yam khangadi awa hariba lam mingse karam haina thonki nang khangbro. Awa hariba lamse amangori sanabada awa haina laraga chenbadugi awa haina thonki bani khangdimda khangdana ba. Tanzaduda moi ahumgi tungdagi musuk muba ahal amana noi ahum dia kana kana no ada yum saiba mi leriba sing asida changba yade ko moi sing ase mi to uba yadaba miyoi ngaktani. Mirana kari ba aikhoidi thabak suba lakpani mingonda phan ba lakpa nate kanade poino lamta atopa mafam amada amuk chelasi law. Ahalduna kari noi ahumbu thabak suba thabak thiba lakpani haiba adu oiragana aigida suba yai kaino. Poinuna kura aikoi thabak thiba tha pharakle gadha hum sisu wairaga puraklibani aduna senyek amata puduna yumdan ba haibadumadi yaroi. Lamtana kusumuba maitalaka manba khura aina khalise sini. Miraga poinuga du lamtada suktoklaga yengi amuba haldudi lamtada yenglaga nokli. Hayune nangi wadu ai tarine kura aidi wana suraga phanglakpa selduna gadha waibaki wamal pitokibadudi ai yam thina pamuni aduna aigi gadha se amomni masi masa yawhallaga gadha mapuda amu piki khali. Hoine aikhoigi su gadha yamna loiri makhoidagi nangi gadha se masa lawsi. Mirana kainu lamta nang kaktagi wanganganuni kura aikoi humna tongliba gadha singse amo ngaktani aduna aikoi homgi gadha humsiki masa amam kurana pigadawni. Poinuna lakminaraga atatai khaki waga ngang sardana tada aigi gadha di phaibok pongadawni. Hoine aina noi homgi gadha masa loina pigani adudi noi hum khulda changle siroi sa. Poinuna pairapna noyani inaraktoira aidi ahal siga siltan musangi. Miraga lamtaga do ahalga poinudugi matungda tumina inaki
ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯔꯥꯞꯄꯗ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯅꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯗꯨ ꯃꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯌꯨꯝꯊꯛꯇ ꯌꯨꯝ ꯁꯥꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ "ꯑꯣ, ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦꯗ, ꯒꯙꯥ ꯑꯍꯨꯝꯁꯦ ꯑꯍꯜꯁꯤꯅ ꯄꯨꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦꯗꯣ꯫ ꯑꯣ, ꯃꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯗꯤ ꯁꯔꯨ ꯐꯥꯎ ꯐꯪꯉꯔꯣꯏꯗꯣ꯫ ꯑꯣ." ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯔꯅꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯣꯝꯗ ꯈꯣꯏꯗꯨꯝꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯁꯨ ꯒꯙꯥ ꯑꯃ ꯇꯣꯡꯂꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯨꯔꯥꯟꯈꯤꯕ ꯒꯙꯥ ꯑꯍꯨꯝꯒꯤ ꯈꯣꯡꯒꯨꯜ ꯂꯤꯔꯛꯂꯤ꯫ "ꯀꯔꯤ ꯒꯙꯥꯅꯣꯅꯦ ꯃꯁꯤꯕꯣ? ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯆꯠꯂꯣ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯇꯨꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯨꯝ ꯍꯜꯂꯛꯏꯁꯤꯕꯣ? ꯑꯁꯤꯡꯕ ꯒꯙꯥ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨꯗ ꯃꯤꯅ ꯍꯨꯔꯥꯟꯈ꯭ꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯈ꯭ꯋꯥꯏ ꯄꯪꯕ ꯒꯙꯥꯁꯤꯅ ꯊꯅꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯍꯦ, ꯁꯟꯊꯤꯁꯦ ꯃꯅꯝꯃꯨꯛ ꯅꯝꯃ ꯂꯩꯔꯦꯅ ꯇꯧꯏꯁꯦ꯫ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯥꯅ ꯁꯟꯊꯤꯁꯦ ꯃꯅꯝ ꯅꯝꯂꯒ ꯅꯣꯡꯆꯨꯞ ꯂꯣꯝꯗ ꯃꯉꯛꯁꯦ ꯊꯥꯡꯒꯠꯂꯒ ꯃꯅꯝ ꯆꯨꯠ ꯅꯝꯃꯛꯏꯁꯤꯅ? ꯑꯣ, ꯑꯩ ꯈꯪꯉꯦꯕ. ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯒꯙꯥ ꯑꯍꯨꯝꯗꯣ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ. ꯂꯝꯕꯤꯁꯨ ꯈꯪꯂꯃꯤꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯌꯨꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯂꯒ ꯕꯥꯖꯤꯗ ꯒꯙꯥ ꯐꯪꯗꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯐꯗꯣꯏꯔꯥ? ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯏꯁꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯐꯅꯗꯤ ꯌꯥꯝꯃꯦ. ꯌꯨꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯂꯗꯤ ꯃꯇꯝ ꯃꯥꯡꯉꯅꯤ. ꯑꯩꯒꯤ ꯒꯙꯥ ꯑꯍꯨꯝꯅ ꯐꯥꯏꯔꯝꯕ ꯃꯊꯤꯁꯤꯡꯁꯦ ꯀꯪꯈꯤꯕꯅ ꯍꯥꯜꯂꯅꯤ, ꯂꯝꯕꯤ ꯃꯥꯡꯂꯅꯤ. ꯑꯁ, ꯆꯥꯛꯁꯨ ꯂꯥꯝꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ. ꯀꯗꯥꯏꯅꯣ ꯕꯥꯖꯤꯅ ꯑꯩꯒ ꯒꯙꯥꯒꯅ ꯆꯥꯅꯕ ꯍꯥꯞꯄꯛꯄ ꯈꯥꯎꯗꯣ? ꯑꯣ, ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯦ. ꯑꯗꯣ ꯕꯥꯖꯤꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯆꯥꯅꯕꯁꯦ ꯒꯙꯥꯒꯤ ꯆꯥꯅꯕꯗ ꯄꯨꯟꯅ ꯍꯥꯞꯄꯩꯁꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯖꯥꯠꯅꯣ? ꯑꯩꯅ ꯆꯥꯗꯣꯏꯁꯦ ꯒꯙꯥꯒꯤ ꯃꯆꯤꯟꯖꯥꯛ ꯅꯠꯇꯦ. ꯑꯩꯒꯤ ꯆꯥꯅꯕꯗ ꯒꯙꯥꯒꯤ ꯃꯆꯤꯟꯖꯥꯛꯁꯦ ꯍꯥꯞꯆꯤꯟꯕꯅꯤ ꯕꯥꯖꯤꯅ." ꯈꯣꯏꯗꯨꯝꯆꯥꯗꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯒꯙꯥꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯅ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯅꯥꯜꯂꯤ. "ꯍꯩ ꯃꯔꯥꯡꯕꯤ, ꯅꯪꯁꯨ ꯏꯄꯪ ꯄꯪꯕ ꯒꯙꯥ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ. ꯇꯨ, ꯕꯥꯖꯤꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯆꯥꯅꯕꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯆꯥꯅꯕꯁꯨ ꯄꯨꯂꯞ ꯍꯥꯞꯆꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯇꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯅꯤ. ꯕꯥꯖꯤ ꯅꯪꯁꯦ ꯑꯄꯪꯕ ꯒꯙꯥ ꯅꯠꯇꯦ. ꯅꯪ ꯑꯩ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯅꯤ. ꯅꯪꯁꯨ ꯑꯩꯒꯨꯝꯅ ꯁꯤꯡꯉꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯅꯤ." ꯒꯙꯥꯗꯨꯁꯨ ꯃꯉꯛ ꯅꯣꯝꯂꯒ ꯈꯣꯏꯗꯨꯝꯆꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏꯗ ꯀꯟꯅ ꯂꯦꯛꯂꯤ. ꯁꯣꯝꯗ ꯃꯦꯔꯥ ꯄꯣꯏꯅꯨ ꯂꯝꯇꯥꯗꯤ ꯐꯖꯔꯦ. ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯃꯨꯕꯗꯨꯗꯤ ꯃꯤ ꯐꯥꯔꯒ ꯃꯤꯐꯠꯇꯁꯤꯡꯗ ꯄꯤꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯃꯤꯐꯠꯇꯁꯤꯡꯗ ꯐꯥꯈꯤꯕ ꯃꯤꯒ ꯑꯣꯟꯅꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯦ. ꯄꯣꯏꯅꯨꯗꯨ ꯀꯞꯄꯒ ꯃꯤꯐꯠꯇ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯇ "ꯑꯦ, ꯃꯁꯝ ꯀꯛꯅꯤ ꯈꯪꯗꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯆꯧꯕ, ꯑꯩꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯝꯅ ꯍꯤꯡꯕ ꯃꯤꯅꯤ, ꯑꯆꯝꯕ ꯃꯤ. ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯤꯌꯨ." ꯃꯦꯔꯥꯅ "ꯀꯣꯏ ꯀꯛꯅꯤ ꯈꯪꯗꯕ ꯅꯨꯄꯥ, ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯊꯨꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯤꯌꯨ. ꯑꯩꯗꯤ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯐꯝ ꯊꯤꯕ ꯂꯥꯛꯆꯕꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯈꯤꯕꯗ ꯁꯦꯜ ꯈꯔꯁꯨ ꯄꯨꯈꯤꯅꯕ ꯄꯤꯔꯛꯎ, ꯃꯅꯝ ꯆꯦꯟꯕ ꯅꯨꯄꯥ." ꯂꯝꯇꯥꯅ "ꯏꯔꯨꯖꯅꯤ ꯈꯪꯗꯕ ꯉꯛꯁꯝ ꯃꯨꯕ ꯅꯨꯄꯥ, ꯑꯩ ꯍꯥꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯤꯌꯨ. ꯒꯙꯥ ꯑꯍꯨꯝꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯍꯨꯔꯥꯜꯂꯛꯄꯅꯤ. ꯒꯙꯥ ꯃꯄꯨꯗꯣ ꯁꯥꯎꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯝ ꯇꯥꯔꯦ. ꯍꯦ ꯃꯩꯇꯥꯟ ꯃꯟꯕ ꯑꯍꯟ, ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ? ꯍꯥ? ꯀꯩ ꯈꯗ꯭ꯔꯛꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯗ. ꯅꯪꯅ ꯃꯇꯝ ꯂꯣꯏ ꯃꯥꯡꯍꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏ ꯋꯥꯅꯤ." ꯑꯍꯜꯗꯨ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯇ ꯌꯦꯡꯂꯒ "ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯅꯥꯎ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯟꯅꯨꯕꯤꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯤꯔꯣ. ꯑꯩꯅ ꯄꯨꯖꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯦ ꯃꯤ ꯑꯍꯨꯝꯅꯤ." ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯅ "ꯍꯩ, ꯅꯪꯒꯤ ꯍꯟꯅꯨꯕꯤꯗꯨꯗꯤ ꯆꯔꯨ ꯏꯀꯨ ꯃꯔꯛꯇ ꯎꯇꯨꯞꯅ ꯀꯟꯊꯠꯂꯒ ꯊꯝꯂꯝꯂꯕꯅꯤ. ꯁꯤꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯂꯅꯤ ꯍꯅꯨꯕ. ꯅꯪꯁꯨ ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏ. ꯑꯩꯅ ꯀꯅꯥꯝꯇ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯣই. ꯃꯤ ꯂꯩꯔꯗꯤ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯒꯅꯤ, ꯃꯤ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯔꯔꯣꯏ. ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡꯁꯦ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯂꯒ ꯈꯨꯜꯁꯤꯡꯗꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯣ? ꯀꯔꯤ, ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯟꯅꯨꯕꯤꯗꯨ ꯆꯔꯨ ꯏꯀꯨ ꯃꯔꯛꯇ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯂꯒ ꯊꯝꯂꯝꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕ? ꯍꯩ ꯍꯟꯅꯨꯕꯤ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯁꯤꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯅꯈꯤꯕꯗꯥꯏꯅꯦ? ꯍꯥ? ꯁꯤꯔꯁꯨ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯥꯟꯊꯦꯡꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅꯔꯒ ꯅꯪꯗꯤ ꯁꯤꯔꯕꯣꯏꯔꯦ? ꯍꯥ?" ꯑꯍꯜꯗꯨ ꯃꯈꯣꯜ ꯍꯧꯅ ꯀꯞꯄꯛꯏ. ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯅ ꯑꯍꯜꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏꯗ ꯀꯤꯟꯅ ꯖꯣꯞ ꯂꯥꯎꯅ ꯊꯤꯟꯖꯤꯜꯂꯤ. ꯑꯍꯜꯗꯨ ꯏꯛ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩꯃꯥꯏ ꯂꯣꯡꯅ ꯍꯥꯏꯊꯈ꯭ꯔꯦ. ꯃꯦꯔꯥꯅ "ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯣꯏꯅ ꯇꯥꯜꯂꯤ ꯄꯣꯠꯁꯦ? ꯍꯥ? ꯃꯤ ꯐꯥꯔꯒ ꯂꯝꯒ ꯑꯣꯟꯅꯕꯗꯨꯔꯣ ꯅꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤ ꯊꯕꯛꯁꯦ?" ꯌꯣꯡ ꯃꯥꯟꯕ ꯌꯥꯊꯤ ꯏꯊꯥꯡ ꯊꯥꯡꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ "ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯥꯝꯃꯤꯁꯦ ꯅꯣꯏ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯄ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯕ ꯃꯐꯝꯁꯤꯡꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ." ꯄꯣꯏꯅꯨꯅ "ꯊꯤꯕꯥꯏꯀꯣꯟ ꯃꯥꯟꯕ, ꯁꯣꯔꯗꯣ ꯌꯥꯝ ꯅꯝꯊꯤ, ꯂꯥꯞꯅ ꯂꯩꯌꯨ. ꯃꯀꯣꯏ ꯀꯛꯅꯤ ꯈꯪꯗꯕ ꯅꯨꯄꯥ, ꯅꯣꯏꯅ ꯄꯥꯝꯃꯤꯁꯤ ꯀꯩꯅꯣ?" ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯅ "ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯝꯂꯤꯕꯁꯦ ꯃꯥꯡꯗꯧꯔꯤꯕ ꯈꯨꯜꯁꯤꯡꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ. ꯅꯣꯏ ꯅꯁꯥꯅ ꯈꯪꯅ ꯈꯨꯜꯁꯤꯡꯁꯦ
थादोꯛलगा चखो नत्रबदी नोई लोइना हातकनेना मी लेत्रबदी खुलसे अैगी ओइरेदना लमताना इरुजनी खंगदब नुपा लमदो कुदा हापगा पुबा यादबनी कु ओइना लेबाकता तौथोक्लगा पुमदोइनी पुबुसु यारोइतबदुदा अदु याम लमदा करामी कैगिनो तोंपोक्तु चाही निफु हेना सेंगद्रबा ngang mayada utlaga kana noklaga hey gadha tongba hum lamda so pasina ne masina ni ne ai khoi gi lam leiri base apang ba gadha tongba noina noi mesel muknari gai nasa makok oi ba tanari gai haujikti akoi ba singse noi gi amatta oidre do tu noi gi di makok yamna yamdai adu ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯤ ꯑꯩ ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯃꯀꯣꯛꯁꯦ ꯍꯥ ꯌꯥꯝꯂꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝꯁꯤꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯩ ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯌꯥꯝꯕꯁꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯤꯁꯪ ꯈꯣꯝꯅꯕꯅꯤ ꯈꯠꯅ ꯆꯩꯅꯕ ꯇꯣꯏꯔꯛꯄꯅꯤ ꯀꯥꯡꯂꯨꯞ ꯅꯥꯏꯔꯛꯄꯅꯤꯅꯦ ꯃꯦꯔꯥꯅ ꯃꯌꯥꯏ ꯍꯤꯈꯤꯒꯠꯂꯒ ꯃꯥꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯃꯀꯣꯛ ꯌꯥꯝꯕꯒꯤ ꯀꯥꯟꯅꯕꯁꯨ ꯂꯩꯀꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯑꯃꯅ ꯁꯠ ꯁꯤꯂꯧꯕ ꯉꯝꯃꯤꯀꯣ ꯑꯗꯣ ꯅꯣꯏꯒꯤꯅ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯃꯈꯛ ꯂꯩꯕꯅꯤꯅ ꯑꯃꯈꯛꯇ ꯁꯤꯕꯗ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯣꯏꯔꯦꯅꯦ ꯃꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨ ꯀꯟꯅ ꯅꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯩ ꯄꯣꯏꯅꯨꯅ ꯑꯗꯣ ꯄꯥꯈꯨꯝ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯥꯈꯨꯝꯁꯦ ꯂꯝꯇꯥꯅ ꯏꯇꯥꯎ ꯃꯦꯔꯥꯁꯨꯕ ꯃꯤ ꯁꯧꯍꯟꯕ ꯌꯥꯕ ꯄꯥꯈꯨꯝ ꯍꯦꯛ ꯄꯤꯔꯨꯗꯅꯕ ꯃꯤ ꯁꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯗꯤꯕ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯇꯣ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ 이쿠 ꯆꯜꯂꯕ ꯅꯣꯏꯅꯒ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯎꯁꯤꯠ ꯊꯑꯣꯏꯗꯕ ꯁꯥꯔꯗꯅ ꯀꯅꯥ ꯂꯩ ꯒꯙꯥ ꯃꯥꯟꯕ ꯑꯍꯨꯝꯁꯤꯒꯤ ꯃꯉꯛꯁꯦ ꯁꯗꯟ ꯇꯥꯔꯒ ꯀꯛꯊꯠꯂꯣ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯏꯌꯥꯝꯕ ꯁꯗꯟ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯃꯦꯡ ꯀꯛꯂꯨꯅꯤꯅꯤ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯍꯅꯨꯕꯁꯤꯅ ꯄꯥꯏꯔꯛꯄ ꯊꯥꯡꯒꯣꯟꯁꯤꯅ ꯃꯉꯛꯁꯦ ꯍꯦꯛꯇ ꯂꯦꯜꯂꯁꯤ ꯃꯈꯜ ꯃꯊꯦꯜꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯍꯥꯠꯄꯗꯨꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯂꯤꯕꯁꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯂꯥꯡꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯏꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯏꯌꯥꯝꯕ ꯃꯃꯥꯡ ꯈꯨꯜꯗ ꯂꯩꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗꯣ ꯊꯥꯡꯗꯟ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯍꯨꯞꯇꯅ ꯂꯥꯛꯅꯍꯧꯔꯦ ꯀꯤꯒꯅꯨ ꯃꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯁꯦ ꯑꯣꯟꯅꯔꯒ ꯈꯨꯜꯗꯣ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯒꯦꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯑꯣꯏꯔꯤꯅꯤ ꯃꯦꯔꯥꯅ ꯃꯁꯝ ꯀꯛꯇꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯩꯅ ꯍꯟꯈꯤꯕꯗ ꯒꯙꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯨꯈꯤꯗꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯀꯣ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯒꯙꯥ ꯃꯥꯟꯕꯁꯤ ꯋꯥ ꯌꯥꯝ ꯉꯥꯡꯗꯧꯔꯤꯗ ꯃꯁꯤ ꯀꯤꯟꯁꯤꯅ ꯃꯁꯤ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯅ ꯃꯦꯔꯥꯗ ꯀꯤꯟꯅ ꯖꯣꯞ ꯂꯥꯎꯅ ꯊꯤꯟꯖꯤꯜꯂꯤ ꯃꯦꯔꯥꯗꯨ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯂꯣꯡꯈꯥꯛ ꯂꯣꯡꯅ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯝꯇꯥꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯒꯙꯥꯗꯤ ꯄꯨꯈꯤꯗꯕ ꯁꯨꯡꯌꯥ ꯌꯥꯔꯣꯏꯀꯣ ꯏꯔꯨꯖꯗꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯪꯁꯨ ꯋꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯡꯅꯤꯡꯂꯕꯗꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯪꯁꯨ ꯀꯤꯟꯁꯤꯅ ꯇꯨ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯅ ꯂꯝꯇꯥꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯤꯟꯅ ꯖꯣꯞ ꯂꯥꯎꯅ ꯊꯤꯟꯖꯤꯟꯈꯤ ꯂꯝꯇꯥꯁꯨ ꯂꯣꯡꯅ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯦ ꯄꯣꯏꯅꯨꯅ ꯐꯔꯦ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯦ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯍꯟꯗꯕ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯒꯙꯥꯗꯤ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯊꯝꯂꯝꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯀꯣ ꯃꯤꯒꯤ ꯋꯥꯏꯔꯛꯄ ꯒꯙꯥꯅꯤ ꯁꯤꯡꯗ ꯂꯥꯛꯇ ꯌꯥꯄꯣꯠꯇꯦ ꯃꯀꯣꯏ ꯀꯛꯇꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯍꯦꯔꯥ ꯅꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯁꯦ ꯃꯈꯣꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯨꯝꯍꯟꯗꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗꯧꯔꯤ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯅ ꯄꯣꯏꯅꯨꯗꯨꯁꯨ ꯀꯤꯟꯅ ꯖꯣꯞ ꯂꯥꯎꯅ ꯊꯤꯡꯖꯤꯟꯕꯒ ꯄꯣꯏꯅꯨꯗꯨꯁꯨ ꯑꯣꯌꯦꯡ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯍꯅꯨꯕꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯆꯔꯨ ꯏꯀꯨꯗ ꯁꯤꯔꯒ ꯂꯩꯍꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯒ ꯒꯙꯥ ꯃꯄꯨ ꯈꯣꯏꯗꯨꯝꯆꯥꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯍꯧꯕ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯂꯤꯁꯤꯡ ꯀꯌꯥꯗꯨꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯀꯤ ꯈꯨꯜ ꯇꯝꯅ ꯍꯨꯞꯇꯅ ꯊꯥꯡꯇꯦꯟ ꯃꯩ ꯂꯥꯡ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯅꯔꯛꯏ ꯍꯅꯨꯕꯤꯗꯨ ꯈꯣꯏꯗꯨꯝꯆꯥꯒ ꯒꯙꯥ ꯃꯊꯛꯇ ꯇꯣꯡꯂꯒ ꯍꯅꯨꯕꯤꯗꯨꯅ ꯍꯩ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯒꯙꯥꯁꯦ ꯏꯆꯠ ꯆꯠꯇꯦꯅꯤ ꯏꯕꯣ ꯃꯥꯒꯤꯁꯦ ꯒꯙꯥ ꯑꯍꯨꯝꯒꯤ ꯃꯅꯝ ꯅꯝꯂꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯞꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯠꯁꯁꯅꯨ ꯍꯩ ꯅꯪꯒꯤ ꯒꯙꯥꯁꯤ ꯇꯣꯡꯂꯤꯉꯩ ꯅꯄꯨꯗꯤ ꯁꯣꯔ ꯊꯠꯂꯝꯃꯅꯤꯅꯦ ꯃꯣꯏꯅ ꯊꯠꯂꯣꯏ ꯊꯠꯂꯝꯂꯒꯅ ꯊꯠꯆꯈ꯭ꯔꯦꯗꯅ 이복수 라이리박더 이쁘고 나비우로 두디 마카드 꾸이네 레이터라노 자히도 야드레 럼진넘니 하이 năng 아두 하이바야부 와라 하 이 낭기가 다시덕이 송타래 나트랍디 나부도 소이든 솔 땄기분 한바 따래 하누비도 꼴리꼴리 미파다 레이바 쿨라도 땀나 탕자우마 빠이라가 융나 센신키 코이둠사나 이보 아이기가 다 훔도 탱녀라디 아두 하농더 타독비로고 꼬이보 군자싱도 똥뽀키 쿨 땀나
ꯃꯩ ꯌꯥꯎꯅ ꯊꯥꯡꯇꯦꯟ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯅꯈꯤꯕꯒ ꯃꯤꯐꯠꯇꯁꯤꯡꯒꯤ ꯂꯩꯐꯝꯗꯨ ꯃꯩ ꯉꯔꯪ ꯉꯔꯪ ꯆꯥꯈꯠꯂꯛꯏ꯫ ꯊꯥꯡꯇꯦꯟ ꯌꯥꯟꯅꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯊꯥꯡꯅ ꯌꯥꯟꯕꯗ ꯅꯥꯕꯒꯤ ꯃꯤ ꯂꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜꯅ ꯅꯣꯡꯆꯨꯞ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯨ ꯅꯤꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯤꯅꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯅꯤ ꯈꯣꯏꯗꯨꯝꯆꯥꯗꯨ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯍꯥꯃꯣ ꯏꯇꯩ ꯇꯩꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯒꯙꯥꯗꯨ ꯇꯣꯡꯂꯒ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯆꯠꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯦꯔꯥ, ꯂꯝꯇꯥ, ꯄꯣꯏꯅꯨ ꯃꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯒꯙꯥꯗꯨ ꯇꯣꯡꯂꯒ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯃꯃꯥꯏ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯏꯄꯣꯝ ꯄꯣꯝꯅ ꯍꯥꯃꯨ ꯄꯨꯝꯇꯩ ꯇꯩꯅ ꯏꯟꯅꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯔꯥꯞꯄꯗ ꯍꯅꯨꯕꯒ ꯍꯅꯨꯕꯤꯗꯨꯒ ꯃꯣꯏ ꯃꯔꯤꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯍꯅꯨꯕꯤꯅ "ꯏꯍꯦ, ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯝꯇ ꯄꯤꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦꯗꯣ ꯏꯆꯥꯁꯤꯡꯁꯤꯗ"꯫ ꯍꯅꯨꯕꯅ "ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛꯇꯨꯔ ꯍꯅꯨꯕꯤ? ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯣꯏꯅ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯠꯈꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯪꯐꯝꯗꯨꯗ ꯀꯠꯈ꯭ꯔꯕꯗꯥꯏꯅ ꯍꯅꯨꯕꯤ"꯫ "ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯀꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯅꯠꯇꯦ, ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯆꯔꯨ ꯏꯀꯨ ꯃꯔꯛꯇ ꯈꯧꯔꯤ ꯃꯦꯠꯂꯝꯕ ꯌꯣꯡ ꯃꯥꯟꯕꯗꯨꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛꯅꯤ ꯍꯅꯨꯕ"꯫ "ꯏꯍꯦ, ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯅꯪꯅ ꯃꯔꯣꯜ ꯑꯃ ꯑꯀꯤꯕ ꯋꯥ ꯉꯥꯛꯇ"꯫ ꯁꯣꯝꯗ ꯄꯣꯏꯅꯨꯗꯨ ꯇꯞꯅ "ꯏꯇꯥꯎꯆꯥ, ꯁꯤꯗꯤ ꯒꯙꯥ ꯑꯍꯨꯝꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗꯣ ꯌꯥꯝ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯏꯗ"꯫ ꯃꯦꯔꯥꯅ "ꯑꯣꯏꯍꯜꯂꯁꯤ ꯏꯇꯥꯎ, ꯒꯙꯥ ꯑꯍꯨꯝꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗꯣ, ꯑꯗꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯒꯙꯥ ꯑꯍꯨꯝꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ"꯫ ꯂꯝꯇꯥꯅ "ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯒꯙꯥ ꯑꯍꯨꯝꯅꯤ, ꯃꯤꯅꯁꯨ ꯒꯙꯥ ꯑꯍꯨꯝ ꯀꯧꯔꯤꯕꯗꯨꯅꯤ, ꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨ ꯏꯇꯥꯎ"꯫ ꯈꯣꯏꯗꯨꯝꯆꯥꯅ "ꯏꯇꯥꯎꯆꯥ, ꯅꯣꯏ ꯆꯥꯛ ꯂꯥꯝꯃꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯣ, ꯕꯥꯖꯤꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯆꯥꯅꯕꯁꯦ ꯒꯙꯥꯒꯤ ꯆꯥꯅꯕꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯍꯥꯞꯄꯒ ꯄꯤꯔꯛꯏ꯫ ꯕꯥꯖꯤꯅ ꯑꯩꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯒꯙꯥꯁꯤꯁꯨ ꯑꯩꯒꯨꯝꯅ ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯖꯕꯖꯥꯠꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯒꯤꯅꯤ ꯕꯥꯖꯤꯅ ꯑꯩꯒ ꯒꯙꯥꯒꯅ ꯆꯥꯅꯕꯁꯦ ꯄꯨꯟꯅ ꯍꯥꯞꯄꯤꯔꯒ ꯒꯙꯥ ꯊꯤꯕ ꯊꯥꯗꯣꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤ"꯫ ꯃꯦꯔꯥꯅ ꯇꯞꯅ "ꯑꯣ, ꯒꯙꯥꯁꯤꯗꯤ 3 ꯁꯨꯔꯦꯗꯅ"꯫ ꯄꯣꯏꯅꯨꯅ "ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯇꯥꯎ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯒꯙꯥ 9 ꯁꯨꯔꯦꯅꯦꯀꯣ"꯫ ꯃꯣꯏ ꯃꯔꯤꯗꯨ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯇꯝꯅ ꯒꯙꯥꯗ ꯑꯃꯃꯝ ꯇꯣꯡꯂꯒ ꯃꯌꯨꯝ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯄꯥꯡꯅ ꯍꯟꯅꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯍꯜ ꯑꯅꯤꯗꯨꯁꯨ ꯒꯙꯥ 4ꯗ ꯇꯣꯡꯂꯤꯕ ꯒꯙꯥꯁꯤꯡꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯅꯣꯛꯅ ꯅꯣꯛꯅ ꯂꯩꯍꯧꯏ꯫